Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut trainéiere mer e puer Standardfroen an hei gesitt der se. Ech mengen et sinn der 15, he? Ja, 15 Stéck. Ass den Text schéi grouss, ja. Nummer 1, wéi al bass du? Ech hunn 22 Joer. Nummer 2, wou wunns du? Ech wunnen an der Stad op der Gare. Nummer 3, bass du bestuet? Ech sinn net bestuet. Nummer 4, Hues du Kanner? Ech hu keng Kanner. 5, Ëss du gär Fësch? Ech iessen net gär Fësch. 6, Wat drénks du gär? Ech drénke gär wäisse Wäin. 7, Bass du midd? Ech sinn net midd. 8, Hues du en Auto? Ech hu keen Auto. 9, Wou schaffs du? Ech schaffe beim Staat, Fonctionnaire. 10, Hues du en Hond? Ech hu keen Hond. Pas de chien, no dog. 11, Wéi heeschs du? Ech heesche Jean-Luc. 12, Hues du e Baart? Ech hu kee Baart. A firwat feelt do den n? Well hei ass e b a virum b fält den n ewech a Baart ass männlech, dat ass also kee Baart. Weiblech wier keng, keng Fra, kee Baart. 13, Hues du laang oder kuerz Hoer? Ech hu kuerz Hoer. Jo, Hoer ass keen einfacht Wuert, well do ginn et eng Rei Wierder, déi gläichen deem Wuert, Ouer, Auer, Joer. 14, Wat fir eng Faarf huet däin Auto? Ech hunn e bloen Auto. D'Adjektiv steet lénks vum Substantiv. Auto ass männlech, also en. An dann hu mer nach 15, Hues du en Handy? Jo, ech hunn en Handy oder Nee, ech hu keen Handy. An hei gesitt der, bleift den n stoen. Firwat? Well hei ass en h a virum h bleift den n stoen. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.